jukti udahoron upoma dinedi sohosrol pranjol bhasai dole dale bikkhya bisleson guri pare, te tara hoide konthosto. Orthat dole dale hoi pare. Te dik gurinei grontho dur ar bidorshon dur, Buddhor somoyot dibe bhante Buddhor sisyo elak, siyan olode ekkan jaga Kosambik, Kosambik upokken ekkan lega age. Buddho satrotte Kosambir moddhe dibe bhikkhu theda, dibe bhikkhuye ek somoy hojje bajeyon. Orthat samanyo bisoy loinei loi tara bhul ekkan moto pattokko bibajon dega jai, orthat bhag oi jeyon. Te bhag oi jene je samanyo hodattun, iyo ami do dojjo, eta hoda hor, ota hoda hor, jiyan oi je, oi di, oi di, bhante hole oi di, oi di, mui hole oi di, oi di. Hintu siyan gurinei hando gyan no thele, andaj guri iyan oi, uban oi ami hobong. Hintu gyan thele sar tottoanotte ami siyo sadhubador siyot onumodon guribong. Te ikkunu poristiti poribesh-an mulyayon gora poribo, obosthan sa poribo. Buddho hoyede sthan kal patra bede solibi, na hoi pran harai. Andaj guri ubot, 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 ui se iye honde bo indi maricche bile hajono tera jora boba bile sini alu ebela ho hoi di, muricche bela ung gore bile, sendi hole no obo. Te ei sedokke gurinei, te ami ei je Kosambik Buddho sissyogune je ekkan samanyo trutittun je tara bhag oi jeyon, eter 500 sisyo elak, eter 500 sisyo elak. Te sisyogune jaradi ei bhante bo gora ote sisyogunore somalochona, ote bhante bo somalochona, ete gore etere somalochona. Engotte to tara birat ekkan jutil dayogor moddhe bhag oi jeyon doi. Te Bhogoban Buddho soyong te siyan dole dale ekkan mimangsa bujabara guri dine somonnoy ekota guri dibatte sei. Hintu mujungot moddhe oilo boi pura pijedi gele ja haja jani iran. Te sannori hi oye jaradi noi bej oi jargoi, Buddho hoide iyun noi the nuaribo ara. Iyun noi thele bejal oi jabogoi. Buddho te juro guri hare, iyunore haram buji bajai. Bejalani goron. Te ui se bejalan bacche de Sutrodhor bhante, orthat jibe boi sastro pore, Tripitok pore, sibe mane a salat jiyede Changma hoda. A salat jene je siyot do sekke sari theda, guji theda. Te paina guri ora ai guri porai. Te hi gojje, orthat je saribo tai siyot te pani pele dida, orthat paniyan pele ola dauniyan no dage. Dauniyan no dagi, te hi oye porobottide oi Binoy Dhor bhante ji. Jene je saide dauniyan hulo guri roye, te siyot huk puri parai mojjon baji baji agon. Te bile ar agede honna paina jiye bile umuk bhante jiye. E jene je o te do oporad gojje. Oporad oye ta hoide binoy longhon oye. Mane te dussil oye. Te siyan hoi hoi bera. Te ei je orthat oi dauniyan hula guri bele ene puri murinei te apottigrosto oye hor. Te siyan noi dusar saba sabi guri guri bejalan oi jiye. E siyan Buddho mimangsa guri dibatte seye. Mimangsa noi, ja ullo thak, ja bejal thak, te siyan noi Buddho Madhu Purnima somoy Areliyo bon, Areliyo bono ekko et thedo siyot, bandor theda. Siyot Bhogoban Buddho tarare buja para guri di nuari, te Areliyo bonot niribili guri loyegoi. Te sidu ja kisu Buddhor proyojoniyo jinis ja lage, etto songroho guri dido, etto mane seba pujo guri do ja kisu. Tar pore seni dene de bandocchittuno sroddha jakke. Te eto hiju etto gore muiyo do dan dibar. Ei somoy ei Madhu Purnima dino mubattun modhu ani bandocchi modhu dan gojje. Mane ei tatporjo purno oye da ede. Te senotte poredi ei je bhante unor darai debeda uno bhag oyon, manuj uno bhag oyon. Se somoyot jaradi honde Iyunor darai ami Buddhore areye, dhormoan areye, iyunore hitte siyong didong. Noi, ami orjon guribonge siyan. Te hi gojje? Sej porjonto te siyan mimangsa obatte Buddho hoide hono sene, te dayokkuno thik oyon, bhanteguno thik oyon. Te ikkunu do olode sade satkon, pade pachkon. Hone hiyon thik nei. Ikku iyan ole oi, uban ole oi. Boiyo no puri bana bhante uno hodani, bhante ene judi hon, bhante oi de, hintu bad bicher nei. Te Bhogoban Buddho hoyede, grohon ekkan age, borjon ekkan age. Borjoniyo bisoyani tumi borjon goro. Grohon guribar bisoyani grohon goro, jeni nijor jibonotte gom obo, songsar jibonotte gom obo, tar pore jadotte gom obo, dhormotte gom obo, elagatte gom obo. Sini tumi bhabona, sini tumi onusoron goro, sini tumi mulyayon goro, sini tumi gurutto do. Ar jini darai gorot obak, somajot obak, jadot obak, dhormot obak, to sini hitte ami hoi guribong, sini hitte alap alochona guribong, sini loi hitte gadagadi guribong. Te sini hoide Bhogoban Buddho udahoron dede, poja bile joto lare, toto bile durgondo hebar, toto banni bile. Te siyen judi hoide pojabo no larine judi sibe saba dile se durgondo mukto oi. Te siyen gurinei judi ami borjon bisoyani judi ami borjon guri pari, gomani judi ami sob somoi lara sara guri pari, toile amar sugondo pebong. Se hotte jemon phulor gondo hoye de, phulo tum bacchon hoide bayu jindittun ebo sedike probahito oi otte. Buyeran jindittun eje bile phulo gondoan sindi jai oi. Hintu hoide manjor sugondo durgondo bile choturmukhe probahito oi otte. Orthat sunam durnam. Se bhante o, dayok o, gom ole bekkune nang hinibakke, bekkune mane siyan buyeran do phulo tum bachan buyeran jindi jai sindi nibode, hintu manjor bile sobab, soritro, niti, noitikotare gom adorsho loi judi thai de oi, siyan bile debotayo boi berebak, manjeyo boi berebak, siyan. Gomano boi berebak, banneyano boi berebak.